Natin ng mga idol ang Davao Isip Bus Line mga idol. Ayan po mga idol, Davao Isip Bus Line, Davao City. Mindanao style mga idol, bound for Kidapawan City. Ayan mga idol, Mindanao style. Yellow Bus Line mga idol, bound for Dicos mga idol. Ayan, kung yung dalawa. Magandang hapon sa ating lahat mga idol. Welcome back to my YouTube channel. Sincerely Captain Idol. So to this vlog mga idol, dito po tayo ngayon sa Davao City, Coastal Road. So to this vlog mga idol ay mag-bus spotting po tayo. Kaya mga let's go sa ating video mga idol. Davao Isip Bus Line mga idol. Mindanao Star mga idol, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Mindanao Star, Baking 11 15653. Mindanao Star mga idol 15516, bound for Cotabato City. Yan, ingat sa biyahe. Mindanao Star mga idol 15710, bound for Davao City. Yan mga idol, Mindanao Star mga idol, bound for Davao City. Mindanao Star 15710, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Yellow Bus Line non-stop mga idol, bound for Jinsan. Yellow Bus Line A030, bound for Jinsan. Ingat sa biyahe. Davao Metro Shuttle Bus Yotong Aircon mga idol, bound for Davao City. Davao Metro Shuttle Bus Yotong Aircon, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Hoy, may nasili po tayong Mindanao Star mga idol, bound for Jinsan Dicos mga idol. Mindanao Star 15811, bound for Yellow Bus Line, bound for Davao City. Yellow Bus Line, bound for Davao City mga idol. Ingat sa biyahe. Yellow Bus Line mga idol, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. May nasili po tayo mga idol. Mindanao Star mga idol 754, bound for Davao City. Mindanao Star 15754, bound for Davao City. Yan mga idol, Mindanao Star. Davao Metro Shuttle Bus non-air, bound for Malita, Davao del Sur. Ingat sa biyahe. Yellow Bus Line mga idol, special trip. Ayan mga idol, Yellow Bus Line A49, special trip. Davao Metro Shuttle Bus Yotong Aircon, bound for Davao City 35323. Davao Metro Shuttle Bus Yotong Aircon, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Yellow Bus Line 0-888, bound for Davao City. Davao Metro Shuttle Bus Yotong non-air mga idol, bound for Davao City. Yan 0-888, ingat sa biyahe mga idol. Ayan mas kami lang mga idol, Yellow Bus Line Aircon A40. Yan mga idol, Yellow Bus Line A40, special trip pa rin mga idol. Yellow Bus Line non-air 0-888 mga idol. Yellow Bus Line Yotong non-air, bound for Davao City 0-888. Ingat sa biyahe. Oy, Mindanao Star mga idol 15640, bound for Davao City. Another Mindanao Star mga idol. Mindanao Star 15680. Mindanao Star mga idol. Mindanao Star 15078, bound for Kidapawan. Ayan.
Mindanao Star mga idol, bound for Davao City. Mindanao Star 15-3553. May nasili po tayong yellow bus line mga idol, A-005 Higer, yellow bus line, bound for Marvel Digos Jensan. Ayan mga idol, yellow bus line Higer mga idol. Ayan. Davao Metro Shuttle Bus Yutong Aircon, bound for Davao City. Ayan. Davao Metro Shuttle Bus Yutong Aircon mga idol, bound for Davao City. May nasili po tayong Mindanao Star mga idol, 15513, bound for Cotabato. Mindanao Star mga idol, 15513, bound for Cotabato. Ingat sa biyahe. Mindanao Star mga idol, 15728, bound for Barbel. Yan mga idol. Mindanao Star 15728, bound for Barbel. Ingat sa biyahe. Mga mamaw na mga bikers mga idol. Ayan mga idol, mga mamaw na mga bikers. Uy, may nasili po tayong Davao ECF Ibeco bus line mga idol, bound for Digos Malita. Ayan mga idol, ECF bus line mga idol, bound for Digos Malita. Ingat sa biyahe. Mamaw na bikers. Ayan. Mindanao Star Kinglong Bulilit, bound for Davao City. Mindanao Star Kinglong Bulilit 15432. Ingat sa biyahe. Oy, Mindanao Star Viking 11 mga idol, bound for Kidapawan City. Mindanao Star 15556. Ingat sa biyahe. Yellow bus line mga idol, bound for Digos Jensan A-17. Ayan mga idol, yellow bus line Yutong Aircon, bound for Digos Jensan. Ingat sa biyahe mga idol. May nasilip tayong Mindanao Star Kinglong non-stop mga idol, bound for Marvel 15354. Ingat sa biyahe. Ayan mga idol, nasilip natin ang yellow bus line. Yellow bus line Suntong, bound for Davao City. Ayan, A-003. Yellow bus line Suntong, bound for Davao City or Asian Star. Ingat sa biyahe. Mindanao Star mga idol, overtake sa Milwell left side, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Yellow bus line Asian Star mga idol, bound for General Santos City. Yellow bus line Asian Star A-026. Ingat sa biyahe. Mindanao Star mga idol, 15744, bound for Davao City. Mindanao Star Yutong 15744, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Noy Billy John, bound for Digos Malita. Davao Metro Shuttle Bus sa kabila, bound for Davao City 63103. Yellow bus line Higer mga idol, yellow bus line Higer, bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Mindanao Star Viking 11, bound for Davao City. Mindanao Star Viking 11, bound for Davao City mga idol. Ayan o. Mindanao Star Viking 11, bound for Davao City. Mindanao Star Viking 11 mga idol, 15652. Another Mindanao Star Viking 11, bound for Davao City. 15665. Mindanao Star Viking 11, bound for Davao City. Mindanao Star mga idol, bound for Davao City. Ayan mga idol. Mindanao Star mga idol, 15603, bound for Cotabato City. Mindanao Star 15603, bound for Cotabato City. Yellow bus line, bound for Digos City. 808, yellow bus line, bound for Digos City. Ingat sa biyahe. Davao Metro Shuttle Bus, non-air mga idol, 83316, bound for Malita, Davao Occidental. Ingat sa biyahe. Mindanao Star, bound for Kidapawan City, 15430. Mindanao Star mga idol, Mindanao Star
Mindanao Star mga idol, Viking 11 bound for Davao City. Ayan mga idol. Mindanao Star Viking 15552. Mindanao Star Viking 11 552 bound for Davao City. 15552 bound for Davao City. May nasilip po tayong Mindanao Star 15679 bound for Cotabato City. Mindanao Star mga idol, bound for Cotabato 15679. Ingat sa biyahe. Special trip mga idol. Lumbayan Trading. Mamaw na bikers idol. Yellow bus line mga idol. Yellow bus line Higer A-012. Yellow bus line Higer bound for Davao City. Davao Metro Shuttle Bus Yotong Aircon bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Mindanao Star Viking 11 mga idol, bound for Davao City. Ayan mga idol, Mindanao Star Viking 11 bound for Davao City. Mindanao Star Viking 11 bound for Davao City. 15682 Mindanao Star Viking 11 15682 bound for Davao City. Ingat sa biyahe. North Legion 3516 bound for Davao City. Davao Metro Shuttle Bus 63102 bound for Kidapawan, Arakan. Davao Metro Shuttle Bus Golden Dragon 63102 bound for Arakan, Kidapawan. Ingat sa biyahe. Mindanao Star sa kapila mga idol, bound for Davao City. Mindanao Star Yotong. Mindanao Star Yotong 734 bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Mindanao Star Yotong 734 bound for Davao City. Ingat sa biyahe. Mindanao Star Viking 11 bound for Davao City. Mindanao Star Viking bound for Davao City. Mindanao Star Yotong Aircon bound for Davao City. Ayan mga idol. 15766 Yellow bus line mga idol.